Kedamtang arni Kepholangso Langsun along akulat me chopi-et pu karjulong pen EM Richard Tokbi kerap kepaledam. Laso ajok kerap kelongvek atum ta kachoro pajirpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kepholangso Langsun along kedamtang niphai 17 arni adap porphai 5 apor malom 60 akulat me cho-etsi pangjirthang pu Kepholangso Langsun committee atum pen tongsekot pen MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan birta palesi EM Tokbi asangho sitame tongsekot pen kesung kephovek ahemtun atum aphan tangka kerap paledam. Laso ajok kerap kelongvek atum Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Education EM alangli ning keme pen labangso akulat mokha me cho-et aputhak tongsekot ar president pen jok parjusi alanglitum sapso ves same kerap kepajirji aphansi alanglitum ahin pen nelitum aphan pilo labangso pen ajoksi nelitum alanglitum ong-edet seme alanglitum aphan hodaipo. Lasi ilitum ko-an ilitum EM aphan ro nangji ma ilitum ning aklong pen keru lasi ilitum kekomlang pusi nelitum Kepholangso arat atum mathadam. Athe neli jongdam ingtung non chedamtang sitame avelang lapen non chevangjilang sitame labangson ning keme abangphu ke nangklangkledet jibon pusi neli jongdam ingtung. Lasi non nelitum la ong-edet sitame alanglitum aphan kerap piponji, nelitum la party BJP klem rapet President Secretary atum arideng pusi nelitum piponpo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.